Былыргы дьоммундаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ алҕаһын адьас анараа сиксигэр туруум бараан дойдутун ыйар туоһахтатыгар 88 хайа бары алтыһар харха 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыы үскэх боҕуйан олохсуйуох ыксата туота көстүбэт улуу толооноҕо олоҕурбута эбитэ үһү. Ол улуу эбэ улай күннүгэр айан тойон Уоһа дьэлэнэ айан тойон оҕонньор диэн эрэйдьэ хотун эмээхсин диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан ыы үктээн буруо таһааран олорбуттара эбитэ үһү. Харатыттан хардан эһэлээх булун сиртэн буу тайахтаах бултаан-алтаан булан-талан бастар барымар баайдаммыттар кэлин аттара элэмэстиирин хаҥына санным байаатына охсулла хампа көмүс баттахтаах хаччын быһаана охсулла көмүс долгун көҕүллээх Олус үчүгэй олоҕо төрөөбү олоҥхото олоҥхо олоҕо арай биир хоноон биирдэнэ, икки хоноон иккилэнэ, үс хоноон үстэнэ, үскүлэнэ күннүү омуннаахтык улааппыт. Уол улаатан уол биир сарсыарда оннуктан айан тура кылдар хонууга кылыйаанна сүүрбэ далайга сөтүөлүөннэ баай харатыаха мастан тыын туспа баран баран үөһээлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ биллибэккэ-көстүбэккэ мунньан сытан хаалбыт. Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэннэ кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ күүтэн-күүтэннэ күүстэрэ быстыбыттарын кэннэ ымсханнаах айа арҕаа халлаан алын кыытын диэкиттэн ат тыаҕын тыаһа хатарыылаах анньыы тыаһын курдук хабырхаччы сиэллэн кэлэ саһарарын иннигэр тохтуу биэрбит. Оонньоодоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыта. Ол тахсан түһэртэрэ көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Өйдөөн-дьүүллээн көрөртөрө уоллара үс төгүл үрдээбит, төрт төгүл төлөһүйбүт Далҕа саннаммыт, төгүл түөстэммит, дьапталҕа тимир тас таҥастаммыт, кутуу тимир хос куйахтаммыт Бэйэтэ даҕаны айыы оҕото буолан алыс ыраас киһи эбит, күн улууһа буолан көстөр үчүгэй киһи эбит Эрэлхай харахтардаах, харах саһыл кутуругун курдук халыҥ хаастардаах, уһун сыыйыллаҕас муҥнаах, оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ үрдээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, уоттара күөдьүйдэ, ыалларын ыҥырдылар, малааһын оҥордулар, Аҕалаах ийэтин иннигэр уол бу курдук кэпсии турда: Үөһээҥҥи үс халлаан үрдүгүтүгэр олохтоох үс аас бэйэлээх үрүҥ аатыран ыйааҕына Эрчимэн Мэргэн диэн күкүрдүү бөҕө бухатыыр кэлэ ыҥыран илдьэ Дуодар Хара Уус куһатыгар тоҕус түүннээх күн уһаара Өлбөн мэҥэ уутугар үс түүннээх күн сөтүөлэтэр, тохтубат хааннаата, тостубат уҥуохтаата, бухатыыр киһи таҥна таҥаһа, буойун киһи туттар сэбин, айыы киһитэ буола алыс ыраас киһи эбит. Оҕонньордоох ол курдук үс халлаан үрдүгүттүү олохтоох үрүҥ үрүҥ аал тойон ыйаахына Эрчимэн Бэргэн диэн орто дойду улуу бухатыына оҥорбут үһү диэтэ.